Y cuando tú tienes relaciones sexuales en tu casa, tu mujer, digamos, también profiere alaridos o, digamos, que se reserva para que Ronaldinho no tenga traumas. Depende. Depende de la circunstancia, las horas, ¿no? Ok. Si ya estamos hablando de 3 de la mañana, le sube el volumen. Le sube el volumen ¿A qué? a ella. Ah, a ella. ¿Haces como que pones musiquita como para que distraiga como la atención? Ah, no, yo con Pablo Escobar. Bien. De repente- Y voy haciendo contraste del volumen de mi mujer con el volumen de la tele. Viendo Si veo la que ella tele. le va subiendo, entonces le subo yo también al otro. Ah, tú cachas con el control en la mano. Claro. Yo con el control